Ni Ampeu Jisü Khristo kikimiye petha pesü sina kuegholo kimi kümtsü lo tsüani. Ningu Ampeu Alhou mlani. Ningu ale akihi 13 lo pheni. To God be the glory. Ale akihi 13. Ale akihi 13. Ningu kümtsü thono Alhou shini. Kimiyeni khavetsü lo. Wa kighini shiveni, shall we look to God in prayer? Nipu eno Nilhou, ino hu abo thulono acheghi keu, akishe akikihu eno shikimthi keu pesü otsani. Isina, o timi, o kümla kilo, iloghi luvekemi kümtsü nono kümghatsü lo. O kikimiye no ningu tuchomzhotsü, ningu süshokulushetsü, eno ningu kümghatsü no, ningu o qemqo no, o aküxüpütsa Bible hipau mla kelo, kiumu aveksa, kütsükuna keu shimono, alokuno shi mla süsü, hi mla phelupe keghuno, no shikimthi keu pesü otsani eno, ishi tsala hipau lo, Bible hipau, ishi pheni keghulono, hile hikhokumqo lo ani. Isina ningu hile hikhokumqo no, olau inikhu keu kighini nono chilutsü lo. Ningu kümla wo pesü olau süghi keu nono ikhilutsü lo. Ningu no oshepe shikeu omlo kikhi shilupelo. shikumto tsüni akemi, hakutho tsüni akemi, eno thokha kümtsü kishi mla süsü ighi luani keno, hipaqo pesü küsajeni akeu. Eno, isina Sümi Bible aküxüpu tsa hipau ikhipe pesü Sümi ulo sütsüni akeu lo, no Ampeu Alhou no juküsü shitsülo. Eno, aküxüpu tsa hipau Sümi ulo iloghi kelo, nono Sümi lau amlo kiqipu, alo kiqipu, eno o kikime pesü putsana, o tsa hipau phelu keu vechewo, aküpülü shikumto kithelu, aküpülü thu kithelu, eno o timi alau, o tsa lo thonhei akuhu küsüsü wolupe kepu shi nono kümgha tsülo. Ningu küpüghü jeli, khijehi ningu no püghü chopesü khipe pani keno, hipaqo kümtsü tokulu pesü putsü penike, Alhou ngo kimthe no, ni gholo ngo tsana, ni sakpheu shi tsana, ningu pelo, alo kuno shi, aküpüghü keu ani keno, hipaqo kümtsü pekithilu pekipu shi, nono ningu kümgha tsülo pi, ni Ampeu Jisü Khristo jelo no, Apu Alhou vilo kümgha inikhuani. Amen. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Reverend Doctor Yehevi Jimo, Senior Pastor, TVBC, akighini shivetsükeu lo oshikimthi lo ani. It is a great privilege and honor to have Reverend Doctor Yepetso, Auxiliary Secretary, BSI Dimapur, and Mrs. Miyang Jungla, Translation Advisor, BSI, here in our midst. We hope and believe that to have a fellowship together, we will be blessed richly. Alhou tsa ningu gholo phisül kepu shini. Leshe aki kihi 148, ajo 113 kutola phisüni. Leshe aki kihi 148, ajo 113 kutola. Ampeu shekhelo, kungu gha küdou Ampeu shekhelo. Nongu kungu akikheu lo achekeqo, pa shekhelo, pau kungumi kümtsü, kungu gha lo pau ghishimi kümtsü no, pa shekhelo, tsükine ngo akhi, pa shekhelo, ayepu phuphui akeqo. Pa shekhelo, kungu akikheu, eno atsütsü shou azü akeqo. Panoqo kümtsü no Ampeu je shekhelo. Pano aza tsüke, eno tipaqo lhopheke. Pano aza tsükeu lono tipaqo ye pütüta ala lhokupu ju ghope khike. Eno tipaqo ye pa hepdemlai. Ayeghi küdou no Ampeu shekhelo. Nongu azüghi ghau eno azüghi kutho kümtsü. Tsütsüpha, apüghü, murasü, eno khünküsü, amülhü kuloghi ye paza kütsü gholu chekeqo ke. Pa shekhelo, naghutoqo ngo, atoghiqo, axatibo ngo, ghasü ghave, lhoxü kümtsü, tikishi ngo tüghashi, itikiche lhoxü ngo aghauqo, pa shekhelo, kükami ngo timi kümtsü, kükapumi ngo ayekipemi kümtsü, ilimi ngo apumi, nchomi topumi, eno itimiqo ghi, panoqo kümtsü Ampeu je shekhepelo. Pa je ye kütau kümtsü nguno akikheu ke, pa kimthe jekipi ye ayeghi ngo kungu gha shou ani. Aküxüpu lhou, ajekipi lhou, sasü kupo shini ighiluvekemi kümtsü lhou, agigiu sükümsü eno alokivi petha pesü sajelo ani. Aküpüghü kikthi akiniu lo aketoi, kile kithi dope ithalu penike ado pesü Reverend Doctor Hotokhu Jimo, President, SBC lau tsüluvani. Atughushi Alhou shikimthe ani, eno itaghi shikimthe keu pesü, akuko hipau lo kihiküsümi shiluvekemi kümtsü lau tsüluani ado kivi hipau. Ningu tsüpuno Sümi Baptist convention pelono ili hi ghino hi aküpügho hi kuchou yesü khachikhi shilpe keu ghono shikimthi keu pesü nongu tsülani. I would like to introduce our auxiliary secretary and then the advisor. Will you please stand so that I can introduce in brief? Yeah. Hino Reverend Doctor Yepetso, apunugha ye Sümi village shepcheni, pa ye theology piveno tishino Baptist Theological College lo principal adoksho shighiveno, hile hi edeshlo wo te ningu Dimapur lo Reverend Doctor Z K Rochelle no mla cheno pano iloghino ningu auxiliary secretary shange pi pa pesü nongu laukile thilvani, anpuani ate anliqo ani, eno pa Sulophe la kosüvekimi shiva, oshikimthi. Khavan. Our hina new madam, Ma Jungla, li ye iqo Shillong lo, tihi North East Translation Office la advisor shani, li kukupu vechono alo khikmo ningu Sümi, kuchou yesü hipaqo, akala ulono shilvekipu shakeu hu, ti thonye luvekeu lo, lino pulotsü eno itaghi new associate director akhau eno aktheu noqono, pulotsü puna lo keshighi, ishi editorial board qo vechono mlalukeu ye, li kükümsü kukuphu kivi vechono shitsükepi, li pesü ningu lo kile thulani, akimeni, anga ankepi, pesü nongu lo kile thulani. Thank you, madam. Itehe, eno, ningu lo ishi kile thuluni shakeu ye, ningu kümtsü kuchou yesü hipau, niu lo pesü iloghine shani, eno hipau pesü phiwene shakeu, momu peithawene shakeu hipau lo, hi mla phetsükimi, ighono ado jutsü, akükümsü alokhikmo sü, pano kighithi alokhikmo pesü tsü, eno tishino akighiche shighi, alokipu shighi, mla pesü ningu lo sütsüpuno ningu ye hipau pesü ithawene kutani, tighenguno editorial board hipaqo pesü kile thitsü ghi, itaghi kighije ghi kibe ghi agho, Sümi Baptist Convention lono agho pesü nongu shikimthi kepikeu agho pesü panongu tsüne shani, eno agho tsüvekethu khau ye itaghi panongu shou shikimthi keu kighini betsüne piti shighi hilihi puthugholani. Atughi shighi panongu pelono ino pisike ghulakila azü peghitsüpeni piti peghitsüpeni ye khinjuani. Reverend Doctor Khehovi Shohe, pano convener shi, eno pano ighono ghütsüghülai shipuno, ningu SBC director ghi shi kemu, pa ye kuchou yesü hipau lo, pano convener shipuno, alokipu shighi editorial team qo sasü, wono, hi mla khiluvepuno, pe phelune shani, tighenguno, nikijeu pelono, oshikimthi azü peghitsüpeni ye khinjuani. Niu sakpheu Pastor Shituho Kiho, pa ilihi kahava, kushekepna pa kiphikila USA la kakuphiuva, ikemu abolo mihami, ighislebi pepani agho ti tlano tsüpuve kipu shinike, tighenguno niu sakpheu Pastor Shituho, kohi, I mean, Zini Bodolo Pastor shiche, eno tishino, akipilauva pano editor shitsüna tishina hi Bible mla phetsükepi pau pesü pilani. Reverend Doctor Vitoi Kapo. Reverend Doctor Vitoi Kapo. Igha shikimthi la zui ghits pension. Editorial board lo. Okay, tono pekthil vekeu shini Reverend Doctor Vitoi Kapo ye no pastor shicheke. Akirche shighi ningu gholo hi editorial board lo mlatspe pa keu nongu kümtsü no ithani. Reverend Doctor Photo Sema editorial board lo member shino ado aju kümtsü pesü tsüna tishina mlatsü ighi keu nongu no hi pa pesü nongu zülo kile thilu sülani. Reverend Doctor Yehevi Jimo Bible atughu pano mla süsü ighi, ishighi pasümo kile shimlave, shikighono, pa do pa jukümtsü tsüpuno tishina itaghi kuloji tsükeu ghenguno pa shikimthi lughi pesü kile thisü ani. Doctor Hokshe Yepthomi, ighono Sümtsa pighi puno Sümtsa wu bank ye, ike di pano alokipu shighi hipaqo sasü kutpo tsüpuno akichiu shino alokipu shi pa do pa jutsüna tishina mla tsükeu lo Doctor Hokshe pesü nongu zülo kile thisü lani. Doctor Kiaho Sema. Niu Doctor Kiaho ye, tipano NSRC, ado aju ighono alokipu shighitsü, pa ye Old Testament doctor ke, Sümgho lo Old Testament doctor shi tighi ye, Doctor Kehokebe pa pesü, eno itaghi pa ye co-editorial board, I mean, co-editor KPT pesü kile thisani. Eno li Ghovli Achumi. Oshikimthi, ela suspension. Totimi, ti, totimi lomla vechaghi, ekemo lino ighono shitsa shivuno, akighithi alokütsü, phuithai keu, thaka kümtsü aghi keu vechono, lino itaghi kiptimi qono lhovemo lino ighono panongu shikumto puno tishina, hi member shi puno tishina, akighiche shimlo keghono li shikimthi lo ani. Reverend Doctor S Yevito Sümi, ningu kümtsü no ithani kedi, hipa yeghi khiveno va, kemu pa kümla katha, ighono akighiche shighi, Bible hipau mla keu lo süpe pa tsangebi pesü nongu lo kile thesülani. Reverend Doctor Joshua Rachel. Reverend Doctor Joshua Rachel nongu kümtsü no ithani Aizuto lo ESC che eno itaghi Anderson Theological College lo tilihi principal shiche eno ito ilo ilihi pastor shiani pa kighithi lokütsü pesü Sümi Bible hipau lo mlasü tsükeghono pa shikimthi lughi itaghi ninguno pa ikhilughi pesü kile thesülani. Doctor Huton Sümi. Doctor Huton, oshikimthi lo. Doctor Huton, nongu kümtsü no ithani, alhothe, eno ighono akighithi, akivishi phisü, ighivekemi, Zini Motolo pastor shiani, ikehu, pa ado aju kümtsü pe phepesü tsüpuno tishina, pa ghi ningu gholo editor, co-editor shipuno tishina hi Bible mla phetsükebi pesü nongu lau kile thesülani, eno Tolho Sümi, oshikimthi utlakelo. Pastor Tolho, akighithi alokeshighi aghi keu vechono, pape ithama save keu vechono, shi pape loghi ilo ningu gholo. Hipaqo Bible mla phelu shikeghono, pa shikimthi kepi pesü pilani, ighi lumo vekeqo, aghini kemu, nongu kümtsü no ithani ke, panongu ye ado aju, akighiche shighi, tsüve puno mla vetsü, itha vetsü kemi ke peiti, pesü nongu vilo pilani, kunoqo ighimo va kena tono, nina te, okay. Excuse me, Father Solomon, Father Solomon. Oshikimthi la kovets. Father Solomon ye ti pa ghi ti ningu Sümi Bible ye ti kümtsü aqo shi mla nepikeu lono pa ghi ighi puno tishina ningu gholo mla pe pa tsani Father Solomon ye Lazami puno pa ti Sümi gholo hi Catholic qo gholo panaghi atüghümi shighi mla ithakemi eno pa ghi ningu Sümi Bible hipau mla keu lo. Elo, kihikisimi shina mla sü ighi kepi pesü nongu lau kile thesülani, hipaqo akighiche shi ado aju pesü tsüpuno tishina mla ghipe pankehu, itehe agho pesü, SBC vechono agho pesü panongu lo sütsüni, eno tishina panongu show akighini shivetsüno ido tipau kishekha kipu shini. Akumqo nongu shikimthi otlaki, puthos penye nongu khenjuani. Ningu kümtsü akighini shini, panongu, kakhoi po belono itaghi, akhasha alhoshuno, itaghi Sim Bible ye itaghi di feeders read back hipau khau itaghi, juk deveget khau itamla ke bobo ani, shikuhu tono, panongu belo vaghi na ipaqo ashe, tolu pekepu shighi. Panongu ghenguno inkhutsüni, wovekeu lo Alhou no panongu küxümsa pe pass puno, panongu belono ipo mlakhil keu ghenguno, shikimthi keu pesü Alhou tsüni, itaghi aki zoom la kepu aphi, toghono panongu ghenguno inkhutsüni, itaghi ningu kümtsü kuchou yesü hipau, Sim Bible hipau niu lo iloghi veket khau ye, akhungu küsü ghi küpülümi shini ghenguno, nilkhi ni ghenguno ghi shi inkhu puno, I would like to request our Reverend Doctor Yapetso to end in a few words. Okay, we will have a mass prayer and then I will request you to pray. Ningu kümtsü akighini shini. Alhou she, hallelujah, praise the Lord. Oje she oshikimthi ani. Noye akichikhi ba kümza pulhoi. Ayeghi hipau lo, nono ishi Sümi she shoujupu puno. Sümi kimiye keu vecheono. Sümi ghi, otsa hipau pighilu pekepu. Otsa hipau pimhelu kepu. Sümi ghi, otsa hipau lono xülu kepu. Nono kümgha tsükeu ghenguno, oshikimthi ani, Ampeu Jisü. Shazala hipau lo, khunoqo pesü, ampemi shino, ningu, gholo hipaqo mla tsükeno, panongu hopsho lhopsho tsa lo, panongu no mla vekeu itha vekeu lo, Ampeu nono tuche jutsü shotsü pe itha tsa penge, nino ola ula kujo shani, pano lüthü küxü, pano kibo küxü, eno pano qo ho küxü, hipaqo kümtsü pesü olo, kheve tsani Ampeu no kimiye tsü penge, nino ola ula kujo shani. Apo itaghi panongu yemla wone shangyu hu, nono panongu gholo ngo tsü panongu pe itha tsü penge, Jisü jelo nani khani. Our Heavenly Father, we thank you and praise you for the servants who have taken all the responsibility to translate, re-edit the Sumi Bible. Lord Jesus, may you bless them with long life, with good health, and Lord, that they will continue to work for you. Thank you so much for their life. Thank you so much for their contributions. May you bless upon the Sumi Bible that, Lord, it will become a blessing to all of us. Because we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Iqaveni nongu shikimthi. Sümi Baptist Convention Executive Member qo ye nongu sala kuto pepa nge ti kuto panana aghulhu tsüne shakeu lo aghulhu chuvena tishina agho nongu sala nge pe ti hi Sümi Baptist Convention Executive Member qo vilo pesü pilani oite he kunoqo tsümo va kena nna tsüpu vesü nge pi nongu lo ipo pesü pithila nongu shikimthi. We are so fortunate to have Mrs. Miyang Jungla, Translation Advisor, BSI Shillong. Therefore, now I invite her to bless the congregation with a word of greetings. At the same time, after which I would like to request Dr. Hokshe Yeptho, Bible Editorial Board member, to take the time respectively. Respected chairperson, most respected and honored pastors, church leaders, and all the dignitaries present here today, I'm so much honored and humbled to be here this morning, to be standing here and to bring a word of greetings in the name of Bible Society of India, Translation Center, Shillong. Indeed, I'm humbled. I should stress on this. Indeed, I'm humbled to be standing here amongst all the tall leaders and respected pastors and different church leaders here. And I feel very insignificant at times, but I pray that and I hope that this is all God's will and that we are here for the purpose of celebrating the much awaited and also the most anticipated by everyone, that is the Sumi Bible release program. I bring greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ on behalf of the Bible Society of India, especially the Translation Center Shillong, And I, on behalf of myself and family, I would like to greet each one of you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. And indeed, we are so much blessed to be here this morning. And it's a day to celebrate, and also it's a day to be joyous and give thanks to the Lord for his faithfulness and for everything that he has done to us so far. As we all know, Bible Society of India as an organization, our heart, the heart of Bible Society's ministry is the translation of the Word of God, and our main objective is to cater to the need of the churches according to the demand, as well as to reach out to those people or people group or the churches who are in need of Bible in their own heart languages, the languages that they can speak, understand, and read. That is the main mission and vision of the Bible Society of India. And as such, today, Bible Society of India, as an organization working in India, and of course, we extend our help even to our neighboring Bible Society, sister Bible societies such as Bangladesh, Myanmar, and also Sri Lanka and other parts of Southeast Asia. We also help them whenever they say that, whenever they ask for help when it comes to Bible translation. As such, we have completed the whole Bible, the complete Bible, that is both in Old Testament and New Testament in 88 languages, and New Testament in 86 languages, Children Bible in 34 languages, Study Bible in 11 languages, Audio Bible in 22 languages, and also Braille Bible, which is specially designed or specially produced for those people who are blind or who cannot see. The Braille Bible in 14 languages. And altogether in India, according to statistics, it says that there are about 19,500 languages or dialects spoken in India. And so far, we have completed that much Bible. Some are the complete Bible, some are just New Testament, some are just portions of the Bible, like, say, a book from the Gospel or a book from the Bible, and Children Bible, Study Bible, Audio Bible, and Braille Bible as such. And today, one of the most challenging thing that we also feel the burden, and it gives us a challenge, is that we also need to reach out to the people group who cannot hear, who are deaf. We call it those people as deaf. And so at present, at the moment, in India, that would be the first project for, you know, the deaf people. And right now, we are working on the Bible for the deaf, that is in sign language. Deaf people, for them, it is not a Bible as such as this, but then in sign language, we are also coming up with that. And therefore, like, given the statistics and the number of languages spoken in India, Bible Society is burdened with so many challenges to reach out to those people who are yet to receive the Bible in their own heart languages. And today, I should say that we are the most privileged and fortunate people group who have their Bible in their own language. That means the mother tongue. And today, as we can have a copy of Bible in the price that we can afford, and also read and understand in the language that we speak and in the language that is our heart language. You know, it's very easy to understand, read, and, you know, be blessed by the Bible. And therefore, today I just want to, you know, encourage this congregation to also be burdened for those people who are yet to receive the Bible in their own languages. And as the most privileged people group, I think it is also our responsibility, and it is also our, you know, it should be a part of a ministry to reach out to those people who are yet to receive Bible in their own mother tongues or in their own heart languages. And thinking about the journey that we had, especially this Sumi Bible Revision Project journey, I think, yes, it was not an easy one. I have been with them. I joined Bible Society of India as a translation advisor in the year 2015, in the month of August. Since then, I have been journeying together for this project. The office has assigned to me as the advisor and as a consultant for this project. And we have been partnering, we have been, you know, in this part of this project since 2015. And if I remember correctly, officially I came to visit, I think in the month of 2016 only, since I joined at the end of the 2015, so I could not make any official, you know, trips on that year. So, like, it was not an easy journey. And today, on this very auspicious day, first of all, my appreciation, my gratitude, and also I would like to thank and appreciate especially the Bible Translation Committee members who were standing here earlier. I think it was because of all their hard works, their contributions, and they used to sit here in this church, and I used to come and visit them whenever they had these committee meetings, and I could see the amount of time that they were giving themselves, and also the dedication, the commitment, and not only that, their expertise, they were bringing their expertise, you know, in the field of biblical studies, and also the amount of time they were spending traveling from different parts of Nagaland. And it was all possible because of their hard work. Because despite many challenges, I think they would also agree that it was not an easy journey. We faced many challenges, we faced many obstacles, but in spite of all those, they have been, you know, committed, and also they have really worked hard. And today we are celebrating the release of the Bible. It's all because of their hard work and contribution. And it is also unfortunate, and I really regret the absence of Pastor Shituho Kiho, who was the chief editor. Today he is not here. After so many years of labor, hard work, and his commitment towards this translation project, that was revision of Sumi Bible, today he is not here because of his other commitments, as we all know, and I regret his inability to be able to be present here with us this morning. But once again, I would like to appreciate, thank, and I'm grateful to all the committee members for your hard work. And it's my prayer that our good Lord will bless you all. And also, not forgetting the Sumi Baptist Convention, all the different associations, and also all the different church leaders and the church denominations, I should say, who were part of this Bible translation project. They were all very much committed, and especially our SPC director, Reverend Dr. Kihovi, like, he was like the convener. So, like, they were very much, you know, committed, and at the same time, they have their full heart and also their dedication towards this project. We cannot fail to ignore those, but to acknowledge at the same time, appreciate for the efforts that they have put. And at the same time, my special thanks and at the same time appreciation goes to Purana Baptist, Sumi Baptist Church, the church we are here today. I think they have been so much committed, very much committed. Their generosity, their hospitality, and also their heart, no, their heart, having the heart to the commitment of the Bible cause. I could see that throughout this entire journey. And today we are very fortunate to have in the person of Reverend Dr. Z.K. Rogel, who is not new to us, especially the BSI family. He was the former Senior Auxiliary Secretary of Dimapur Auxiliary, and today, under his leadership as the senior pastor, we are having this wonderful and beautiful, you know, day of releasing the Sumi Bible. And so, like, my heartfelt gratitude and thanks and appreciation goes to Purana Bazar Sumi Baptist Church for all your commitment, your hospitality once again, and also for the contribution. I'm told that the whole Bible project was contributed and donated by this church. And so, like, on behalf of BSI and also the Translation Center, I would like to thank Purana Baptist Sumi Baptist Church for your wonderful, you know, gesture. At the same time, it's a prayer that our Almighty God will bless each one of you for all the contributions that you have made. And so, like, as we think about the Bible, for people, those who are privileged like us, it may not be a big deal, or it may not be something, you know, of course, I trust and believe that as the Word of God, we all value and we consider Bible as sacred. At the same time, we respect and honor this book. But as the most privileged, sometimes we may take it for granted to have Bible in our own language. But today, I just want to challenge once again that let us all take this as wonderful opportunity and privilege given by God to have Bible in our language. And at the same time, it's my prayer, my humble personal prayer that as the Sumi, as our people, you know, release another, I should say, another version, new version of Sumi Bible, let us all be rooted firmly in the Word of God and live our lives according to the will of God and according to the Word of God written in the Bible. And to end this, I would like to read a scripture passage. As the scripture says, "Heaven and earth will pass away, but my works will never pass away. But my words will never pass away." And therefore, we are affirmed and we are assured that everything will pass away one day. But then, this word of God will live forever. And I pray that all of us, as believers in Christ and as followers of Christ, we will be the one to live truly according to the word of God and also listen to his voice and carry out the task that is assigned by God to us until the end of the earth. May God bless us all, and I thank God for this wonderful day. And yes, with this word, I end my greetings. Ajo kipi lhou no, akighi alo kütsü, phuitha keu pesü ni Sümi shiaye kümgha tsüpüzü, ashilo aghungu lo kutpo kha kulo ju kha chekimi, akimichimi khunoqo kishipe pesü, Sümi kuchou yesü hipau itaghi ju ide peni keghenguno, pichepe tsükeno, ado aju kivi tsüpüzü, akükümsü kivi süpüzü, akhamzü akighini sheno, aküpüghi pqo kümtsü panongu vecheo no, akighi cheshi pektiso ishi ningu lo hilo ghilini kutuani, editorial board qo, members qo kümtsü züqo shighi, kuchou yesü kümla pasü ghili ningu lo küsaje tsü eno ningu kümgha tsü penike, ado kivi pesü Reverend Doctor Khehovi Shohe, Director SBC lo tsüluvani. Program kitila jucheve kenana. Mister Chairperson, respected Reverend Doctor Hotoku Jimomi, President, Sumi Baptist Convention, respected Reverend Khehovi Shohe, Director, Sumi Baptist Convention, respected Madam Missus Me Jungla, Translation Advisor, Shillong, Best Shillong, Reverend Doctor Yepetso, Auxiliary Secretary, respected Reverend Z K Rachil, Senior Pastor of this church, Sri Hoshato Achimi, former president. When he was the president, this Bible editorial board was appointed. Respected and Honorable Y Kheto, we are very lucky to have him in our midst. He is a commissioner, medical commissioner secretary, Nagaland, Government of Nagaland. My dear esteemed editorial board members, believer of this church, I am privileged to have this opportunity to say a few words of exhortation. At the very outset, I would like to extend our profound thanks and gratitude to Mrs. Mei Jungla, Translation Advisor, for her painstaking of Sümi Bible translation work. On several occasions, she dashed down from Shillong and attended our translation work and guided us as how the editing work have to go about. In fact, the BSI permit us only editing, but on the process of editing, we have come across that only editing will not be suffice for the translation. And therefore, because we have to add the new coined words coined by the Sümi Literature Board. So this new coined words has to be incorporated into our new editing Bible, and therefore we demanded for the thorough revision. As you all know that it is not only Sümi language, but universally, language is not static, it's evolutionary. Therefore, there was, in certain occasion, we had argument with the BSI for the constructive achievement. Finally, all arguments were patched up, and Bible Society of India permit us, accept us to have thorough revision of the Bible. And therefore, according to the advice and their acceptance, we have revised the Bible very thoroughly. So once again, thank you very much, Mrs. Mei Jungla, for your painstaking for the Bible translation work. I would also like to extend our profound thanks and gratitude to Dr. Reverend Khehovi Shohe, Director, Sümi Baptist Convention. He was the pivotal force through which all the editorial members move around him and make it this Bible translation work successfully. As a Chancellor of the Germany, Helmut Kohl, in 1990, after the unification of Germany, he said, I quote, "After the unification of Germany, I had many sleepless nights and many restless days." Reverend Dr. Khehovi had a restless night, restless sleep, and restless day. And because of his restlessness, this Bible come into reality. Once again, I would like to thank him. Perhaps Reverend Dr. Khehovi had many sleepless nights and restless day for the translation of Sümi Bible work. His leadership acumen is appreciated by all of us, and we really admire his leadership. Thank you once again to Dr. Khehovi for your contribution and for the work you have done for the Sümi people in large. Now, I apologize. Let me switch over to the Sümi language because majority of Sümi-speaking people gathering here. Atughi shi Alhou shi shikimthi ani. Te greetings akupi kepikeno pivai. Ipu itehi ye Sümi tsa ghenguno ino lakhi nongu lo pinshani. Ningu dolo layman, laity, panongu gholo editor board lo mla kemi ye madam gholo likjue. Keni ye i contribution ye ghono mkha. Ike madam gholo le contribution kutomo kupuzul ke. Ikujona layman ke ghono ino pashkin tiani, and layman kümtsü qosha akisha pasai. Lakhi hile hi shipinchane. Nongu kümtsü, ningu kümtsü Bible preaching ke Bible la akujo kumo tsaghi kutomo ani. Ikemu ti kümtsü la aza gholo na akuchunu shipüzü, ningu gholo khatsü püzü, insa mono. Ti kümtsü lo kutu pü ningu pulono. Paghi kiptimi gholo na sasü küptsal küptsal püzü na pekdil ke, ne ghono pau humbleness pa thulupu, imlo kikishi akishe pasani. Liplo pa khlam ba keu sha peni. Ishi pikeu ani, Bible is not for reformation, but for the transformation. Ipi ni kakula kini tule. Ke Bible ningu e phive pu shi thenge click mo ke. Ikemu ni lolo hipa alo mo keu kümtsü shik thevenkeu, iqik thevenkeu, pek devenkeu. Tipau no Bible ke shipane, tighono ite Bible ningu lo loncheni, ningu kümtsü, Sümi kümtsü no, kuchou no, alolo no, pek deve püzü no, Christian shimasa ke ipi. Ighono ashikümtü keu tsale ke ipani. Bible translation work lo püzü mla keu, second edition le nye Reverend Yehe gholo ilo mla ke. Kemu tipau lo kilo ningu Greek ko Hebrew scholar timi kai. Kemu ishi ningu translation work hipau lo angu kivishi. Ningu gholo Greek scholar and a Hebrew scholar, ake eghono amlo kike. New Doctor Hutton no Greek scholar, Hebrew scholar, Reverend Kiaho no Greek scholar. Ke ghono ningu lo küpünange na. OT. Ike ti ningu no Bible tsala, English tsala mu, Sümi tsala mu küpüna keu pegha ye. Ima Hebrew lo kupenge. Ma Greek lo kupenge pi pano. Pamani la pise pu original text le hange o epi pu tishena ningu pekthi khilke. Ke tighono pama athazü shikimthi ani, eno pama Sümi ghenguno amika mtimi shiani, eghono amlo kiki. Tipa shiluna ningu gholo Reverend Yehevi, amchoi shipu ngo ke pano püzü pano sasü mla keu, ishighi pano ningu gholo ngupu eghono akümla keu, to mla tsü. Atala ye Bible translation shi ake gholo kila, azü küzü shikeu, kekeu, na ke ghe pano pa Reverend Khehovi ngo Reverend Photo pamana, eghono Hebrew shipu, zügha shipu ningu, popa pu piti nu ningu, alo pivi tseke tighi, eghono pama shikimthi ani pama, eghono Bible kümla la amlo tsüpu mla ke akishe tsani. Ishi le igha kemu dolo executive secretary qo igha khan kemu nye mthakitame kemu SBK lo Ntumbaung lo Reverend Kato Chopi ningu gholo igha nge, eghono shikimthi nono o ningu gholo kutupo tsükeu. Ipu Bible kümla hipau lo ningu ado kushol ve, hamne pikeu ye, munuvana kemu tishive kepu shive ke. Kongo pu ado lakhi na ti Bible Society na sasü kütsala keu na ti na ado kila luve. Ti ningu na tsa kithesüne kela pano mopi, nina sümo kela pekdemla epi, ketipau keghe keu na ado kushol ve. Akiniu no Sümi Literature Board no ado ampe lakhi ningu khathave, ke kughoni ke pano no diacritic pe ithani epi. Ningu no he print lo ilova ye khile diacritic pe ithamlai. Epi kütsala keu tipau no ado luve shipüzü kitila kumve ke. Ikemu ashekhala ye, ningu kümtsü akümtsü lakhi shipu Alhou jeli no, eno Sümi, general Sümi, aqo kümtsü jeli no ningu khapüzü, shiu ye kushamu he diacritics mo pe vagni. Epi khatha with pathu no hipe igha nge ke tighono, munve ke epi nongu lo heghi pivetsani. Epüzü ishi Sümi Bible Revision Committee lo eghono phu thai keu tolho ningu gholo pano apu shipu thokha kümtsü eghono phu thai shipu ningu gholo mla tsüke eghono pa shikimthi ani. Pano kümtsü shikimthi ani. New contribution kumkha ikemu pano gholo mla ke niu no ala shiva. Kongo bu ni Bible verse kümtsü panongu lono akithe akhe ithulu keni, ighono magim timi shiva kepi. Isa hipau pesü nongu kümtsü shikimthi ani, eno ako hipau no bemakho kümtsü püzü Bible kümla hipau mla tsüke, ighono nongu shikimthi. Ako hipau vecheo no ishi ningu Bible lo khipelu ke. Alhoplo no kolo chairman and deacon council member and a pastor Rochil and a Bible mla kha kemi kümtsü aki akikhiu no eno shikimthi keu pesü nongu kümtsü tsülu ani. Pikepu kutomo ani kemu ti ado kokholo pi warning tsüve ke ti kone shi paka pesü nongu sü ksajani nongu kümtsü shikimthi. Ala khampiu shikimthi ado kivi tsükeu ghengulono. Thokha kümtsü ghengulono Alhou shikimthi ani. New pastor Paulo mla kha kemi ado kivi tsükeu ghengulono shikimthi ani. Bible hipau kishi mla ighi kena pingele ta kusho vemtha. Ikemu ningu tomo ange ghengulono ado kukhon yu shibzü kaku hipau nongu tsüpe pani we. Tomo no thuluvamtha, hamei thumlamtha. Shikemu, ningu no kiu mla ighi kena, apasü tipau hu hili ipe pani. Bible ishi kipene kutuani. Ike hipau ye azu kichimi qono Bible, Sümi ye Bible jukdemasa, jukdemasa ipeghi kemu, shimla no ighive ke 2013 lono. Hipau aküptsa shi ino iloghi kelo no hipau aküptsa shi pu SBC no hipau aküptsa shi ghi pu. 2014 March 17 lono Sümi ye ghilo ayekulu. Jeli kümtsü kusüpüzü ningu küptsai. Bible jukdeni shani nongu pulo ani kemu kea. Ningu aqo shena mla ne pike panongu kümtsü no pulo tsüpüzü. Tishena tipau pesü SBC Council lo püzü panongu no pulo tsü no kishe tsüpüzü no tishena hi mla ighi ani. Tile kusho ani küptsai ghi keu kemu. Khuno pelo no ghi hipau. Amokho, putsüpeni kea, ipikelo SBC Council no. Ningu ishe, Purana Bazar, Sümi Baptist akho. Eno no ajena kümza ke no ghi pe anim no avezi shike. Kikhiu kela mtha kemu, akhiu, khiu shaghi mtale. Kepano khinjune, pa kümgha shi, Reverend Doctor Vito Ikapono, Senior Pastor sha. Engineer Khutovi Murno chairman shi akhe ighipu küptsa kela SBC na panongu sasü küptsa ke, pamano ato shibzü na, o ningu no amokho putsüne pe alo kivishi khil tsüpüzü, tipau vecheo no ishi ighipüzü ta kümgha shighi ni Senior Pastor Reverend Z K Rochil na Bible mla chepu oile ngwa agela na thokap chopu pa sasü kile kaghi shibzü hipau iki phelo anke akuko shikimthi. Shikimthi tsa kutomo no pino nkemu, Bible hipau mla ighi lo editor ye Inoshi Toho, yempa ithe America la kaku kiphi kilo ngwani. Pashelo co-editor Doctor Keho, Doctor Hutton. Panongu no ningu sasü amokho kümza püzü. Ina convener shibzü ina haktho yu shibzü na mla sü ye ma amokho haktho panongu no mla sü ighi tsai. Bible hipau mla ighi kela ningu akhila khila atsala tsüghi qa. Ikela kihiju kela ghuthu 40 qa pe pani. Tishibzü na ina khai tsügho lono kuchu shokepu kena, ngo tsügho thalna shibzü kijiliu aitoku chighi kutolo itha mobzü. Hi mla ighi keqo, mano kümtsü shikimthi ani. Ino li gho so kibo. Vihokhu ye kwete. Nihokhu. Pa kibo lo mqono editor ta. Ampe pungu kutolo. Akhila, 2017 chena. Ningu etpo vecheno kuku lamu. Peitha ngyu shibzü na chi peitha seghe. Ishi Bible hipau mla keu ye hile na pe ani ke ghengulono Sümi ye kha kümtsü hi ithive nani ke nya khala pe ani. Ni Sümi na Bible hipau pe de pani, shi pe pani pe ani. Wove keu lo Good News lono ke nono King James lo jubzü na he shi pe pani pe ani. Me dikima ye ke khuyeku. Ike thiu toi ishi ghi NIV la, NKJV la, RSV la, kutomo lo jukemu ningu main text ye ESV, English Standard Version lo jubzü na pe pe pani. Atsa kutomo alo keu ye wovekeu Bible lo pepa ani. Ikemu kütau ghi jupepa ani ma akhoto ye ESV lo English Standard Version lo jupepa ani keu. Nono English Standard Version tipau hulo jupüzü no Sümi Bible tipau hulo juapa ye tile no ipeghi nani. Ikemu RSV lo jupüzü no he RSV lo akeu tsa kumo pepa te no no ipi mani. Tono Sümi akuchopu pelo no ghi hiye ishi ye kitila jukidengeu shi, ishi vekito jukidengeu shi kemu ningu no, ado no chi khamla ke ishi ka abo thulu no kütau luvepüzü no ichena, june püzü no ESV English Standard Version lono keu, tsala nono, kewana inju kepu shi agha ye, atsa khami jumgha keu alo keu tsa ye, azu kakulo pepa ani, ikemu tinguna tila ye English Standard Version lono, pepde pepa ani ke ghengulo no, nono kiwana inju na tipau lono thono King James lo jupu hajip shamo ishi pi Sümi qo pelo no ghi pipe mo ke ghengulo no, ti nongu kümtsü lo Sümi akuchopu lo pivani. Ningu Bible mla keghulo kilo no Bible lo ajutho. Kukena, kukena, Bible lo pi akeu hikena o, hikena o, iki ithipene pi kakula khimla lo. Ita Sümi Anglo Bible tsa she, shipüzü no Bible lo atsa akithe süpepa akegho tipaqo ithipeni ke ghengulo no tipaqo kümtsü tishi mla pepa ani. Kuchou lo ye Bible kümla ye ningu ampe pungu lo taveni keu BSI sasü tishi khakta shipüzü no mlai. Kemu mla khikemtsa aye khala püsa küsü iloghive. Ita tipau tavepüzü no akemtsa Sümi Literature Board sasü ningu atsa pe kithi mla no auvepüzü tipau huno he Bible kümla ampe pungu lono tavene shi akeu no ampe chighi lono o hipau mla khilo ani. Ke hi akuchopu, aki kithi shimasa keu vecheo no ishi shiluke. Hipau dolo khuno kukuhou no, khu lüthü no, khuno timi no, aje khau to mla va ke ghengulo no, Purana Bazar gholo, akukuhou kije no, momu lüthü kije no, Bible kümlamqo sasü tsü kupu tsü kena kümtsü shikimthi keu pesü tsülu ani. Ishi ye Bible hipau copy akhe pungu likhi mla pepa ani kughengu, ita ipeghi püzü shikithema sa hipau aghi pa ye sa ke ghengulo no. Püzü pükapütsa püzü no hipau phive püzü adoksho omo no hipau phive püzü no kighitheghi kutomo mla pesü Sümi no aveu pu shi akeu iqhino tsüni shi ani. Ike kükhakulu no ningu no kutomo ani ke kümsü kela, Baptist kükhakulu bidi ani, NCRC ani, Catholic ani, Pentecostal ani, UBC ani, khuno kela, khuno kela ke, akuchopu kije masa ke ghengulo no kükhakulu lo kije pu va tsa, ipüzü ishi ye, kodo shighi Alhou kümla kishimiqo lo paghi lo, ghana ipüzü panongu no phive no, tishi püzü no, kiwana shikithe keu shi aghi ye, kighitheghi kutomo tsüghü phe püzü no, Sümi akhau lo süve tsüni shi ani ke ghengulo no, Sümi akhamla ve akeu ye, nongu no Bible avepu shi akeu, kodo shighi Alhou kümla kishimiqo, Bible avepu shi akeu, no ES lau, kile kughi shiluve peni ke ghengulo no, pesü pipto tsü ani. Kiwana, Bible lo ipu shikithe keu shi akeu, aghi keu ye, kighithe pesü no ES lau tsüvesü lo. Momu nono, no ES lau tsümla namu, Sümi Baptist Convention Office lo tsüvesü lo, tishi pa ye, ningu no tipaqo kümtsü, pekithive püzü kighithe tipaqo ye phevesü nani ke pi tipau pesü no pipto vetsü ani. Aghoi bo khaveke kau, council member qo ghengulo no, o editorial board member qo ghengulo no, khunoqo no Bible mla keghulo kila, he Bible kümlamqo sasüpe pa tsü ani no tipaqo ghengulo no, Bible ghoche tipau hu kutope pa ani ke igheno lutsüpeni ke, hipau pesü nongu kümtsü lau pipto vetsü ani püzü. Atsa he pikhamla ke ikhoni kino minute kinya kütha lono. Ningu Bible kishi mla kena. Hile ajutho lo juve keu tiu no, ighono alo keu ke ghengulo no, tipau pesü nongu pine shi ani püzü isa ye pa dono ashaka shikimthi. Aküpüghü kikthi pungu lo aketoi, akithe lo iphelpeni ke ado pesü Church Choir, akiniu shighi Trinity Theological College students qo lo ado tsüluvani. It is a great honor and privilege to have Auxiliary Secretary of BSI Dimapur in the person of Reverend Dr. Yepetso. Therefore, now I invite Reverend Doctor to release the Sümi Bible and bless the congregation with the Word of God. May you have your time, please. Alhou she. Odokivi hiramino Alhou shikimthi piani. And also I want to thank Reverend Dr. Hotokhe Zhimomi, President of Sümi Baptist Convention, and Reverend Dr. Khehovi, Director, Sümi Baptist Convention, and to all of you for giving me privilege to release the Sümi Bible re-edited version. I do bring greetings from our General Secretary, Reverend Dr. Mani Chacko, and also our Director, Translation, Reverend Dr. Alon Jamir, and also from the staff of Shillong Translation Center and BSI Dimapur Auxiliary staff. Congratulations to all of you, and thank you for this privilege. On behalf of the Bible Society of India, I do express our thanks and gratitude to our editor, the committee members, and all the sponsors who work hard together to bring out the Sümi Bible re-edited version. Also, thank you, Mrs. Mejunla, for helping the committee members to bring the Sümi Bible into a reality. Thank you so much. May God bless you. Now we shall release the Sümi Bible re-edited version. But before that, let me say a few words of prayer. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you and praise you for making your words available to all of us. Lord Jesus, we thank you for these living words. May these living words continue to speak to all those who are going to read. May you transform their life, that, Lord, they will be transformed to transform the society, the church, and to reach the unreached people. Therefore, Lord, we commit this word, your word, into your hand again. May you bless it and then bless the people. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen. In the name of the Father, the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit, I, Reverend Dr. Yepetso Weza, Auxiliary Secretary, Bible Society of India, release Sümi Bible on behalf of the Bible Society of India. You bind it very nicely, so I'm finding difficult. Thank God for the word of God. Yeah, thank God. Thank you. Before I share the word of God with you, I must say something, and I want to acknowledge the hard work of our former Senior Auxiliary Secretary, Reverend Dr. Rochelle. He served Bible Society of India for 33 years, 7 months. He had mobilized churches and individuals to support the ministry of Bible Society of India and the Sümi churches individual have been contributing so much towards the Bible Society of India. So I want to say thank you to him and thank you to all of you. During his time, Lhokishe Sohe came in as volunteer of Bible Society of India, who has been going to churches and also individual houses, praying and bringing money to Bible Society of India. So this church is continually supporting the ministry of Bible Society of India. You have been praying for Bible Society of India. You have been doing great work. God has answered your prayer in many ways, and we are proud that Reverend Dr. Kavito, the former principal of Trinity Theological College, is going to be the General Secretary of Bible Society of India from 1st March 2023. I request you to pray for him, his family, so that he will be successful in his ministry. And also want to appeal to you to continue to support Bible Society of India, that under the leadership of Reverend Dr. Kavito Zhimomi, we will be able to reach the word of God to many people who are still waiting for the word of God in their heart language. Continue to support the ministry of BSI. I want to share a few thoughts from Hebrews chapter 4, verses 12 to 13. 12 to 13. Let me read for all of us. I'm reading from NIV. For the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing souls and spirit, joints and marrows. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all the creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of him to whom we must give account. This is the living word of God. The word of God is not a collection of ancient religious writings. It is living. This Bible verse say it is living. That's what the apostle of Peter wrote. If you read 1 Peter chapter 1, verses 24 to 25, then we have seen like this: "For you have been born again, not of the seed which is perishable, but unperishable. And that is the living word of God." We are born again because of the living word of God, and it continues to speak to all of us. It activates us, it energizes us, it gives us power, and it helps us to be a better person and to grow mature in Christ. Therefore, we thank God for giving us His word. And this verse says that the word of God is active, which means the word of God is powerful. It is full of energy. It does things which human cannot do. It touches our hearts, our mind, and bring a transformation. I just want to relate it to my personal life. When I was in high school, studying in class 9, I attended one Bible camp. Then, a preacher preached from John 3:16. We all are very familiar. For God so loved the world. He preached that God loves you so much. I was wondering, how did God love me? How does God love me? I was wondering. Then the evening comes, and I went to attend a prayer meeting. Then in that prayer hall, there was a bar, a very simple church, a bar. Then when I kneeled down to pray, I saw hands bleeding both sides. I was afraid. I looked up and I asked God, "What is this?" I didn't see anything. I didn't hear anything. I came down to pray. Again, closed my eyes and pray. And then I saw the same thing. Then a small voice came to my heart and said, "Jesus died for you. I died for you, don't you know?" Then I realized that God loved me so much and He sacrificed Himself for my sin. So the living word of God is very powerful, very active, and He spoke to me very powerfully. And from that time onward, I committed myself to our Lord Jesus Christ to serve Him as full-time worker. Because of that commitment, I'm standing here in front of you, and I thank God for the word of God that spoke to me very, very sharp. And I thank God for all the word that He has given to me. And it says that there is nothing sharper than the word of God. Nothing is sharper than the word of God. Chapter 4, verse 12, we see that the word of God deals with our hearts. It speaks to our hearts. And our heart is the center of our spiritual, our intellectual, moral, and emotional life. Everything generates from here. And God's word speaks to our hearts and changes our hearts. So it is very, very sharp. I continue my testimony. I decided to study theology. Then many people came, especially my relative came. There is no one to help our family. Why don't you rethink and then continue your study in secular and serve as a secular officer and help our family members? I doubted so much. I continued to pray. And the word of God again from Isaiah spoke to me. If you go down to the depth of the sea, if you go down to the sky, I am there to catch you. Then I said, Lord, I'm sorry, having this doubt. I will not withdraw my commitment. I will continue to serve you. Please help me so that I will continue your ministry. So it is God who touches our hearts, because our heart generates many things. And God tried to control our hearts. If you commit our hearts to God, then God take control of us and direct us to do His will. Therefore, the word of God goes through our hearts and judges our intention, and it changes it. And nothing can be hidden from the word of God, from God. He knows what is in my heart, what is in your heart. Even now, He knows what I am thinking, what you are thinking. He is all powerful and he try to help us to grow mature in him. Then the word of God also said that it is God's breath. It is God's breath. The Holy Spirit inspire the writer. It guides them and help them to write this word of God and making it available for us. Today we have released Simi Bible. The editor, the chief editor, the members are all inspired by God. The advisor is inspired by the Holy Spirit. And through the guidance of the Holy Spirit, it is now available for us. And I'm told that, and our president, our director, Kelvin, said that it is less for us. So we will be having reader response and produce more so that everybody will have the revised version of Simi Bible. Now it is in our hand. The old version, the new version, both are in hand. Both are the word of God. It is the breath of God. That is what 2 Timothy chapter 3 verse 16 says. So we must read the word of God, listen to it, and obey God. If we read James chapter 1 verse 22, if you read there, then if we simply read without obeying, without doing it, then it is just like we looking ourselves from the mirror, looking glass, and after some time, we forget how exactly we look like. But if we read, listen to what God is speaking to us, and then obey and do, then it says that we will be blessed in whatever we do. In whatever we do. So that is the promise of the word of God, and we must obey the word of God and claim the promise of God. That is our part. There are many people who do not have the word of God even today. Reverend Dr. Rochelle have surveyed, listed all the tribes that under Dimapur Auxiliary we have more than 111 tribes, language groups. We still have more than 50 language groups who do not have the word of God in their hand. They must have the word of God in their hand. Now, who will provide? We should be providing. Last year, January, we released Korean New Testament. There are only about 2,000 populations. They are not able to help themselves. With 5% of our total contribution from your offering, we have given them 50%. We sponsor. Now, Monsan, that is a small tribe again, five churches only. But they do want to have their Bible already translated, brought it, and supplied to them. No money to pay. With your contributions, we have given them Bible. It is you who are supporting. We are, the staff are your agents only. I'm your agents. I'm your agent. Our staff are your agents. You are the main missionaries who are giving them Bible. So I want to say that be happy for your contributions. I believe that God will continue to bless you and continue to bless BSI so that we will be able to reach God's word to many more people. Thank you so much. May God bless you. Thank you. Akümla gho pektsüluveke kushini, eno pektsüluveke tikhau Reverend Doctor Joshua Rochil, Pastor Aizuto, pelo kükümgha kighini betsüpenike, New Reverend Doctor Khinjuani. Akikihi 233, 233. 232, akipni khivetsü. Akimchi kümlo osüpe pa akimqo phisüsü kepu shini, akithiu Lovely jelono akümlo osü tsüani. Nikibono 29 mpe Christmas lo awo lakhi sütsüani, ino inoli vike ke chishi Model Colony. Aküsü shipvitsükeu shipvitsüpenke akümlogho Alhou tsüani. Ajekha. Gari khülkeu lo kükümgha kighini lajughi akümlogho tsüpe pani. Christmas donation 23, inoli Hailey ex Wotsa akümlogho tsüpe pani. Ningu kümtsü ghuthlakhi puthono eno akighini shini. Akhüpu, ajekipi eno ajekushul ho. Ampeu ninguno ozülo puthope nguani. Atsala hipau ye nisimi ghenguno alo kivishi, ampe kutomo Bible rukdeno, mlakdeno, ishi Ranam Baze Baptist akukuhou lono ikhi phakeu lo, kijemi kushumi kinimi kami akhomi khiye ghilva keno, kümtsü kümgha süpenke oshikimthani. Alo kivishi itehi, tütana aghi keu pesü, ikhi phepe omlava ke Ampeu. Hilehi phisüvekemi eno phisümovekemi ghi kutomo ani. Lüthüno pulopinishi akümlagho ajileno omlavekeu ani. Ampeu nono hipaqo kümtsü ikhiltsüno, pütüta küxülo akimiji kiu ghenguno omla ankeno nono kümgha tsüpenke oshikimthani. Atsütsü kholo ayeghi shou thime jeli kümtsü oke Ampeu. Tighenguno Ampeu ningu pelo shonshimo pu pofushi kupukunoshi omla penke Ampeu nono ningu lolo hakutho tsalu. Ninguno akini akaye otsüveno, ningu mlo ye nigho shi xüvekighi shive cheni. Tighenguno Ampeu, ningu kini ka akümla gholo pegheno hekütsüpu otsüve ake toi. Nono ningu mlo pesü, oulo khilono, opulo lo khilono, ojukuvü shilupenke, Ampeu nino olo laguru shiani. Hilehi kije hino, alo kivishi pulopinishi omlava keno, alaghi kütüta lono otsüva keno, Ampeu no hipaqo kümtsü thelilo, pofushi, kupukunoshi, veküghüsüno, lochile tsüpenke, oshikimthani. Khalvetsükemi, eno tsüvetsükemi, kümtsü shou kümgha tsü shipenke. Ningu kümtsü akümsü lakhi apula lakhi shino, ningu peu Jisü Khristo jelono, Apu Alhou lo, shikimthi keu eno, shikimtheve keu kighini shiluani. Amen. Aküpügha kiki tokulo shikimthi tsa Reverend Doctor Poghoto Sema, ES WSBA ke ado kivi pesü New Reverend lo tsülani. Ajekipi eno ajukuvü kümtsü Alhou shilu apelo. Ishi akhoto küpüghü kulo akeu lo, ipilo shikimthi tsa pilupenike, ije süsükeu lo shikimthi keu pesü aküpüghü mpemqo shikimthi ani. Eno pikeu no WSBK kuhou no kuhanke niye adokla ala lunani ishipke new tamiye murgemu new council, the SBC director na, no ye lunani kumo shipan ke ono adola shiri pinye puthogolva. Okay. Akeu Alhou shikimthi. Alhou kikimiye Sümi gholo akeu mtsümishei ninguno puzu shijulu sü ighilu ane. Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar, East Dimapur, Alhou shikimthi, aka kini kutomo ikhi phetsüpüzü amlo kuloghi shena. Sümi Bible mla pheve masa ke ipi, aküpüghü shi phetsüke. Nno pukheni ke ipi, ku phetsüke, nongu shikimthi, niu Reverend Doctor Z K Rochil, eno olo mla kha kimqo, nongu sakphe kivi, nongu kuku kivi, pogho ithulu püzü, ighono amlo kikhi shiani, ningu no ili kuhoi ghi keu lo, ili mla ghi keu lo, nongu kikimiye, akichikhipu, akümzapu, eno khili khili kuho anamu, nongu kikimgha, lepu tsüpüzü ningu polo, pogho küpüghü shilupe ke. Nongu kümtsü shikimthi Alhou no, nongu kümtsü peni. Most respected Secretary, Bible Society of India Auxiliaries, thank you for being with us and releasing our re-edited Bible. Thank you so much. Thank you so much, respected Madam Mei Jungla, for being with us from the inception of this Bible translation till the end, and even your valuable presence today in a releasing program. Thank you so much. May God bless you. Li shikimthi ma sakeu tsa kutomo ani püzü khu shikimthi no khu shikimthi moe kemu. Akikhe lono shikimthi keu pesü ni sakphe kiviu Reverend Doctor Khehovi Shohe, Director, Sümi Baptist Convention. Pau sakphe kivi ye pikhamlai. Pano iloili hi SBC la Ampeu shilukeu vechewo no Bible hipau ipeghi lo anike. Pano ilo Ampeu shilupüzü Sümi le kaku itheni ningu no aulo pe ane. Ishi itheni ningu no Bible hipau pene kutolvai. Iye pau sakphe kivi, pa zükini, pa gho kivi. Eno ado ajü kümtsü pa kükümsü lo. Pa ki pa lughenguno kümsü shemu kimi püzü kha khoi ku piche va keno tipau ghenguno mla chekimi ke. Ishi pau sakphe vechewo no hi mla khilu ke ne ighono akikhe lono ni sakphe kiviu Reverend Doctor Khehovi shikimthi ani, olo niu Reverend Doctor Hotokhu Jimomi, pau presidentship kholono ningu aküpüghü hipau shiphelo akeu lo, o sakphe keu toi mgha kea pi shikimthi keu atsa ani. Tehi, nikjou, Nagami shaha, ningu gholo ighi püzü kutubo tsüke nikjou Kikheto IAS. Ningu no akhoto küpüghü shiani pikeu chulu püzü ighi püzü ningu gholo kutubo tsüke. Akikhe no shikimthi akjou. Hiye no Sümi kimiye keu pephe pesü piani ke ighono oshikimthi Alhou no kümtsü peni. Ningu Bible Translation Committee lo, the editor, re-editing committee, püzü kishekelo, lehi, tomo alokeu kutomo ane, kemu akhoto no ni sakphe kiviu Doctor Hokshe Yepthomi. Ighono ni pa shikimthi ane. Pano isheli pikeu pa ye kumu kutubo pa mo pe kemu atsa kithe si tsalo kaha keu khije hi lihi shi akthou lo iqhispe pangi no aki chiu no pano kulphets keu tsaqo likhi kecho. Pano kulphets keu tsaqo likhi ke. 1995 lono ne te ishi hi ningu no Bible hipau pe akeu 1995 lono pano ngolo committee membership zü ighi ke. Püzü 99 no release ike, ike nikjou Sikhato su khavai. Yemtli nikjou Lojevi, eno ni sakphe kiviu Doctor Hokshe Yepthomi. Panongu sije püzü, panongu pape püzü, tipau Bible pek de keu kümla lo, panongu gholo kutubo ighi ke, akichikhipu Alhou no alokütsü, panongu tsüu akichikhipu ke püzü. Kehi pa ye apunumi pe 89 shivai. Ikemu ningu ye pauno aitiu toi, keghono phui thai khatha thai keu shipüzü, palokütsü kivi hipau pesü Sümi ghenguno mlatsü keu lo, ighono akikhe no nikjou oshikimthe, o kiche kipe kivi, ighono pighi kepu, pekishe kepu kutomo ningu shikatsü ke oshikimthe ani. Reverend Doctor Yehevi Jimomi, Ninguno hi pe akeu ye pano editorship zü mla ke. Zü itaghi ishi hipau mla keu lo abnum pe kichimi kemu ulo kemu ne imeva kepikeu khabzü, kutubobzü, akükümsü kivi, ado kivi, atsa le kutomo kutubo tsüke, shikimthi ani, bzü shikimthi masa keu, kutomo akeu gholo, sheli atughumu no va kemo, ighono ina, tomo gholo ina, aje kutsüni shi akeu ye, sheli veketoi, nizakishu ghovili, ighono shikimthi, timi totimi, azükini, aghokini, ado aju kipesü Alhou kümla ghenguno tsüveni shi khighi chekimi, Sümi kimiye khi chekimi totimi lakhi ke, ighono akikha no nizakishu ghovili shikimthi ani, pogholo. Ni Doctor Kiaho, eno Doctor Houghton. Akshe tsa amtseu shani, shulaye, ili kuphe püzü khape kepu shani. Ighono ameghi kivi pighi ani. Ameghi kivi, akighithi, alokütsü kivi pighi ani püzü, kümau shitsa, ni sakpheu, shitoho, editor, ke pa shikimthe, pa sakphe kholono ke, ikemu, ni sakphe kiviu, Doctor Kiaho, eno ni Doctor Houghton. Küma vecheo no, ishi ninguno Bible peni akeu ye, küma vecheo ghi, ighono akhoto lakhi ke pi po pesü, ma shikimthi ani. Ninguno lau likhi ino, editorial board membership zü mlaghi lukena. Kümtsü shikimthi Alhou no. Nongu kümtsü kümghatsü pene, nongu ghütsü mqa. Kiriche shipüzü mlave keu hipau ye, tiqheli kivipu, eno Sümi kivipu, eno Alhou kaphe ghenguno kepi, ne nongu kümtsü shikimthi ani. Sümi Baptist Ako Purana Bazar, no ka kini kutomo peve keu hu, tipau theli, Alhou no, no ko bocholo, aküpülümi la yemi kutomo, ikhi phesüne kuthu ani, tiqheli kivi, asachu kivi, ako akhala, sakphe lakhi lo, ipeghilu nani kepi ne, iküpülü kije shighi, iu kükümgha hipau pesü vetsa ani, Alhou no, nongu kümtsü kümghatsü pene. Ampe hi 20 aküthü lono, ti Bible, taghi ti ishi aküthü, ninguno ishi no ikhi phelo anke. Hipau phiwolu püzü, itaghi kümakeu shilu peni, ti atughumu no pighi va kemu, ishi ye ESV, English Standard Version, tipau lono pekide pa anke, hili hi ngo, shi pekide pa keu atsa, ighono kiye khikeu kutomo ithulu nani. Ighono ningu ye kutolo kivi thakülo, akütheu tipau no, nilho ishi peu ve püzü, pelu ve masa kepikeu tipau ilo kümsü sükha tsani, ashakha shighi. Tugha khani, kümla holo ikemu Sümi ye Sümi nanu, Sümi tiphimi ni pono, kuhoni kepi, bo, khani keu ningu ye kapu za tipau shisü ighiloi. Khashi ye, khani keu sala ki shive ye kisha mta püzü kishipo kutomo no ithulu amo keu, shilo ye, niu tiphimi ni bo püsü, pe püsü, kuhou kete, ighono keu toi ju kivi kea. Ishi ale kiphe kivi, Sümi nanu pe püzü ale pheke, ighono ju khekuloe, ninguno ishi ananu püsü ilo kuhou ke, ye keu toi ju kivi kea püzü, nino püsü, kuhou chekelo, ikhasü wo chekelo, ajo ajo luvengeo no kumoe, kemu o, me pana kuhou no chengeno oe, ipi ni amchi shulu pe keu tiye, Alhou je pilo anke, ye kümtsü no alo kümsü shilo pa ye, alo kepi, shikimthi ani, alakha ampe nongu shikimthi. Aküpüghü akukughu kughu kithipesü Alhou pelo tokulu ningu kümghatsü peni ke ghenguno. Sümi akwa akha kütüta lo khikami kümtsü no aküpüghü hipau ghenguno inkhu aketoi. Kithipeghi keu kümtsü tokulu shilu peke Alhou shikimthi ani. Ashe kho shighi, timi akimchimi lakhi pesü, ningu gholo kile thisüluni shiani. Reverend Gato Trophy, shikimthi ghutulakhi pu thosü penke okhunju ani, ni Reverend. Oshikimthi. Ni Reverend ye, SBAK Intomon lo hiye mla duksho mla sighi, Sütakha Town Baptist Akukuhou lo akeu kümla shi sighi püzü, ampe hipau lo itaghi SBAK Intomon lo pano ES kümla shi woni kutu anke ipi, ni Reverend pesü ni Sümi qo lo kile tsani. Aküpüghü akukughu kümtsü tokulu shilu keu ghenguno shikimthi Alhou tsüghi, ashe kho kighini shi penke, ni Reverend Doctor Z K Rochil, Senior Pastor, Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar, kusülani. Akini shiveni, let us pray. Hallelujah. Aki khaulo no shikimthe nimpu Jisü kiviu. Hukutu gheno ke, eno ashekuho gheno ke. Sümi Bible hipau ghenguno, ke ikipe mlapüzü, avihu künacho akemu, thua küpütü no shikimthe ve tsüpüzü, practice o ishi no, hi lotoshi, khakhul keghono oshikimthe ani. Bible Society kümghatsü lo, oqeu Reverend Doctor Yephetso Woza, pa kümghatsü, eno kheliu, Enoli Mijungla ozüküm kümghatsü. Panongu vecheono hymnal ghi itaghi, ighingu tsala qolaghi, juk dekepu, kitik dekepu ipeghi kela, panongu pelana pichimono, azükini shi ishimla kedu itaghi chi kutupos peni, eno juk demqolo, khije hina akhüzana mla si ighi kena, panongu kümtsü kümghatsü lo. Eno SBC vecheono aküpüghi ba shulke, nono shulkeu Reverend Doctor Khawave Shohe. Pau sakphe kholono Khristomi amqo kümtsü hekütsüpüzü, kuchesi lakhi, ale kulakibi, ishimlapüzü, hipaqo shiluanke, oshikimthe ani, oqeu khüpsütsü, eno papalana, aghungu kimthe nguagha vedu itaghi, Sümi kümtsü ghenguno, kuchesi eno akoli kupqomla lo penke nikin betsani. Akoktomo no Bible juk dekeu lo imasüva, nikoghi nikhemla nikla imasüva, poko kümtsü ozükuve ghenguno ke, ighingu tsala qolaghi ningu kümtsü azükini shi imasülpe, eno Bible kümnala ningu kümtsü pelana khasülpe inke kümghatsü lo. Nono thoka kümtsü pekthitsüpüzü, kughuke toi, ashi holpeke oshikimthe ikhaveni, aghungu kimthe ghi ningu kümtsü ke khatlopi, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku no kümake khuluveni. Amen. Patu.